Orsamentu Jerál Estadu tinan 2021 ho montante boot, maibé governu la konsege rezolve setór agrikultura iha rai-laran. Governu tau osan milhões 80 ba programa sesta báziku segunda faze, tanba ne'e bankada CNRT husu atu uza osan ne'e hadi'a irrigasaun hodi fornese bee ho di'ak ba natar no to'os, no hapara programa sesta báziku. Preokupasaun ne'e hato'o husi reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, deputadu bankada CNRT, José Virgílio, liuhusi sesaun plenária segunda ne'e. Bele rezolve problema agrikultura. Ida-ne'e ita hatudu katak problema saida mak agrikultura, ida tanba sá mak ita tau osan ba iha 80 milhões ba iha sesta bázika. Será que 80 milhões ne'e nusá la tau ba iha agrikultura, hodi hadi'a irrigasaun sira-ne'e, kanu ba iha natar sira-ne'e? Nia mós afirma liután katak, loloos ne'e governu tenke iha hanoin, estadu emerjénsia la iha ona, tanba sá mak kontinua fahe ai-han sesta bázika ba povu. Iha fatin hanesan, deputada bankada Fretilin, Helena Martins Belo dehan, programa sesta bázika ne'e sei la hapara, tenke kontinua, tanba povu simu ho kontente. To'o notísia ne'e hatún, seidauk hetan resposta husi governu, liuliu Ministru Asuntu Parlamentár i Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo, tanba la marka prezensa iha plenária segunda ne'e. Madalena Horta, Domingas Soares, STL News.